hril lang sa ni sien la. Hi lekhabu, Pu Zokapsang Lungtau, Assistant Professor, Dakokana College, Autonomous College-in a pa hre zingna dinga pawl 10 inchuk lai Mathematics sirkop, ei nu ṭawng Hmar ṭawng ngeia a ziek tlangzar dingin tuhin ei inbuotsai mek a, tuhin chu lekhabu ziek sirkop Mathematics pawl 10 inchuk lai chu kei Doctor Vanlallian Pulamte, General Secretary, Hmar Literature Society Assam-in Hmar hnam ta dinga lekhabu ṭangkai tak a ni theina dingin ka tlangzar hawngna ka nei a nih. Hi lekhabu hi cheng 200-a inchawk thei ning a ta, zinga inthokin copy 1000 print a ni a, zinga inthokin Hmarkhawlien hmun ṭhenkhata inchawk thei ning a ta, chu chu a zawrna hmunhai, an chawkna hmun dinghai le contact number hai, WhatsApp group hai nakie lei hung pek ding a. Hi lekhabu hi Pu Zokapsang Lungtau-in a pa hre zingna dinga a buotsai a nih, lawm a um tak zet a nih. Assam rama Hmarhai chu bung thara ei kai a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Tuhin ei lekhabu tlangzar zo chi hi ei Pastor Lallawmzuol Khawbungin Pathien kuoma inhlanna mi nei pek sien la, chu zo chun ka thuhril ka sunzawm ding ni raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui i ni zie vawisun hun chen hin i nauhai chunga hmu thei dinga i mi suklang pek leiin i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che. Kan hnamin manga khawm kan mang phak lo, class 10 inchuk laihai ta dinga poimaw em em el le, thawkna zawng mekhai ta ding khawma poimaw em em el lekhabu vawisun hun hin zuk tlangzar thei dinga kan zuk um lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Hi lekhabu hung suokna dinga hmalatuhai an inrimna le an sinthawna mal i sawm a nih ti kan hriet lei khawmin lawmthu kan hril che. Hi lekhabu hmang hin a bik takin aw Lalpa kan hnam mi chawisang sien la kan nuom a. Inchukna nei mekhai ta ding khawma lampui ṭha an hung hmu a, thawkna zawngtuhai ta ding khawma ṭangkai taka hmanga sawr a ni a. Chu khela chun i ropui zie kan hmu thar phei thei dinga hmangruo poimaw taka mi hmang pek dingin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin i kut thienghlima inhlanin kan hung kawltir che. Amen. Buotsai a ni lai khan, nikum khan a soft copy-in ka lo tiem suok vawng ta, kei chun hawrawp, Hmar ṭawng hawrawp, a spelling ziek inkawp ding le ziek inkawp naw ding tihai missing a um am, suk dik naw um am tiin proofreading ka lo thaw a, kei khawm ka tiem lai khan nasa takin ka sawr a, a bula la zuk ṭan lang competitive exam a bik takin mathematics dam, mathematics hi harsa ka ti khawp el a, pawl 10 kha mathematics leiin voi khat ka lo fail pha a nih a. Pawl 10 ka exam khan ka lung a sen em a, mathematics chu ka thiem thei naw leiin kan rapa kan ro ṭawt a nih. Rapa kan ro ro chuong a, ka thang lo suk tlawmtu vawisunin eini ṭawng ngeia tiem thei naw ma chun ka hril nuom chu hi a back cover-in a ziektu chanchin tawite hin keini thaw suol ni loin, a printing, khuva offset neihaiin pakhat an lo thaw suol met a, Assam sawrkar tia hin sawr ti a thluk se lo pek hi suksuol an ni, suksuol an ti chu ka la hung hril lang ni raw se. Awle, vawisunin Hmar Martyrs Day a voi 36-na ei hmang mek ta, lawm a um hle a. Ei pasalṭha hnam ta dinga thunglu chana hringna lo inhlan po pohai inza an um hle a nih. Inza an um hle lai zingin eini ṭhangthar vawisuna dama lo umhai, khawvel hmang mekhaiin iengtin am hlan hi, iengtin am sawr ṭangkai ta ti hi ka hril nuom le vawisuna ka thuchah nuom a na. A bik takin khawvelin Hmar langa le ti vel ei um a, a bik takin vawisuna, vawizan tieng huna ka thuhril ding chu Cachar-a Hmarhai ta ding bik a nih. Hmun dang chu ka hung sa bek bek naw ding a nih. Cachar-a hin tu taka ngirhmuna chu Hmar hi 35,773 ei um a. Cachar-a hin Hmar in khuo 71 ei nei a. Development block panga hnuoia ei um a. Chu a ta a bik takin Cachar-a nei tam hle. Chutaka chun nakie khan ei hnam, Hmar hnam dan chanchin dam ei ngaithlak ta, Hmarhai hi inngai hnuoi ding ei ni naw ti hi ei hriet ka nuom a, a bik takin Cachar-a Hmarhai inngai hnuoi ding ei ni naw. Ei unau, ei kawl le tienga tribal le Fulerton vaihai le Silchar vaihai nekin Cachar hi ei luo hmasa ti hi evidence ei nei ti hi ka hril nuom a. Hi khuo 71 tuhin ei del mek a, hi khuo 71 ei nei rengin mi 35,773 ei nei a, amiruokchu nuom nekin ei population, ei mihriem number hi a tlawm met a nih. Chuleiin chun in tin pahai kha tuhin homework ka pek ding cheu a nih. Vawizan a inthawkin homework in thaw ṭan ding a nih. Ei population a tlawm leiin ei insiem pung met a ngai a nih. Khuo pakhata hi thu hi ka hang hril a, ei Chief Minister, ei hnam thila kan zun bikpui khan, Cachar-a chun Hmar exam in um le a ti a, ei mihriem number ei hriet ta le, in la tlawm de aw, a mi lo ti ding ka ta. Pakhat a hung ir a, Laibung i thuhril sut tawp rawh, zu zal nghal kan ti. Vawizan le patling a chang naw naw ti ni. A umzie chu in tin pan reng ti lo ngaituo zawm ro. Chuleiin chun tam a poimaw a nih. Pathien khawma inthla pung dinga mi siem a ni leiin ei tam a ṭul a. Chuong lai zing chun tam naw inla khawm Cachar-a Hmar hai ei phak in sang hle a nih ti ei hriet ka nuom a. 2003 laia ei indo lai khan, kei khawm lekha khan university MA kan chuk ṭan lai na kha lai khan, ei history hi ei hriet tawk naw leiin, PC Phukan Commission le Delhi-a dam ei fe khan, harsatna tam tak ei nei leiin, kei khawm chu hun ang tak chun thangtlawmna tam tak ka nei leiin, Hmar hai Cachar-a hin iengtik am ei um, iengtik khawm am ei khuohai ei hlu ṭan a ti hi hrieta sui chieng ka nuom leiin, nasa takin research ka thaw ve a, chutaka chun tuta Dimasa Barman ei ti hai, Cachar-a Dimasa le Barman hai, 1707 December thla khan Maibang-a inthawkin an hung chawng a nih. 1707 December-a Dimasa Kachari hai, Barman hai an hung khan Hmar khuo iemani zat a lo um dai an ta. Chuleiin chun hi thu hi ṭhangthar nei hriet ka nuom a. Nakie khawm khan ka hmaa thuhril hai khan an hril a, Cachar-a hin Jumland, chu Jumland ei ti maw. British hai mi pek ei ti ti, British hai mi pek ni lem loin, Ahom lal, 1826 February ni 24-a Treaty of Yandabo an sign khan British le Burmese monarch hai le Ahom lal Purandar Singh haiin hi treaty accord an sign khan eini khawm Hmar hai lo ṭhang a, khataka khan Hmar hai hi indo ral do ei thiem leiin British-in 1826 February ni 24 khan Assam ram hi a lak ta ding a ni leiin, chu Assam ram a lak ta ding a ni leiin eini Hmar hai kha a ram vengtu dingin thaw ni an mi pek a, chu dungzui chun vawisunin Jumland permit ei ti ei ti hi a nih. Ei pan thlanga vaihai le Silchar vaihai a zat ve neka tam hai po po hi Bangladesh-a inthawka hung vawng an nih. Eini neka naupang vawng an nih. Chuleiin chun ei hnam ro, ei hnam ro hlu hai iengtin am eini ṭhangthar haiin vawisuna Martyrs Day hmang haiin iengtin am veng himin, iengtin am hum him ei ta ti tawitein hung hril ka ta. Tuhin sawrkarin nasa takin hma lak a, Cachar-a ei Hmar khuo iemani zat lamlien a tlung a, lamlien tlung nawna hai tuhin lamlien tlung dingin sanction Rural Ministry, Government of India-in a hung pek mek a, khawvel um sunga lamlien tlung thei naw dinga ei ngai khuo hai khawm kum 2 sungin a hung tlung mek ka ring a, a san chu 2019 khan Supreme Court-in India sawrkar thu pein Home Ministry, chutaka chun High Level Committee an din a, High Level Committee chun eini Hmar khawm koin ei um a, HLU tia Assam sawrkar amanih High Level Committee dawr kha a remchangin ei hriet naw leiin sawrkar lungtluk zawng le sawrkar lungril ei hne theina dingin tiin hnam inthuoina chu platform pakhat ei siem a, chu chu Hmar Indigenous People Forum ei ti nih. HNU Assam ti hminga, HNU hminga ei zuk dawr hin Hmar is not a nation an mi ti pek a. Guwahati-a milian hai an biekpui chun Delhi-a dam, Hmar is a tribe, you are not a nation. China is a nation, Pakistan is a nation, India is a nation. So, Hmar cannot be a nation an ti a, chuleiin chun Hmar National Union tia sawrkar hangin dawr ding khan a remchang ei hriet naw leiin Hmar Indigenous People Forum tiin ei indin a, chu chun sawrkar ei hneng ta char char a, chutaka chun mipui nangni hai mi ditsak zarin a hming hmingin tling naw sain chairman sin ka thaw a, chuong lai huna chun hi tuta AP Anchalik Panchayat member tling thar lawk Pu Lalsiemthar Hmar hi secretary a ni a, chuong chun Hmar Inpui ṭhuoitu Pu James Lalnunsang Traite hai le, HSA Barak Valley ṭhuoitu hai le, ei Barak Valley Hill Tribes Development Council Chairman Pu Lalthawmlien hai le, ei renga inturuolin Assam sawrkar, India sawrkar ei nawr a, a san chu Ahom lal haiin British le accord an sign laia um thei ieng dinga vawisunin Hmarhai indigenous Assam rama hnam a ram mi nia hin tiem sa ei ni naw am a na ti kha, a inbiek round ri vel a inbiekna khan tuhin chu Assam sawrkarin, High Level Committee khan Assam sawrkara Hmar hnam hi indigenous Assam mi Bhumiputra, son of the soil, Assam ram mi ngei an nih ti khan an mi pawm pek ta. Hi chanchin hi ni 2 ni 3 sung velin chanchin thara a hung suok ka beisei a nih. Chuleiin chun 1969 khan, 1969 March ni 25 khan Assam ram hi, Assam ram khawpui chu Shillong dai la nih. Chuong lai chun Hmar LP School ei ti hi, ei LP School hai po po hi 1969 khan Hmar ṭawng inchuk theina ei nei a. Chu hung fe peiin tuhin Assam University hnuoia degree level-a BA le BCom le BSc-a Hmar ṭawng inchuk nawk ta MIL. Chu chu tuta MIL hi Assam sawrkar High Level Committee mi recommend-na chun MIL chau ni ta loin elective subject pakhat ni ta dingin recommend khawm an mi pek a, Delhi tieng an mi thawn thla pek a. Tuta May, June vela fel ding ang deua ngai hmabak tam tak ei nei. Chuleiin chun vawisunin ei pan sak, ei pan thlanga, ei tribal chanpuihai nekin Cachar-a hin ei um hmasa lem a. Eini Hmarhaiin Jhum Land Permit Ahom lalin a mi pek ang kha British-in a hung sunzawm ta hi a neitu khawm an um naw ti hi ei chieng ka nuom a. Chuleiin chun ei future khawm khawvela Hmar po po laia eini a bik takin Cachar-a Hmarhai ei future a bright tak a nih, a san chu ei tlawm ang hun chanchin ṭhain a mi kap vak leiin. En inla Cachar-a khawmin nisienla ei tribal chanpuihaiin degree level-a BA Hmar MIL anga nei, an MIL an nei naw reng reng, anni chu Assamese dam, annawleh Bengali dam an lak a ngai a nih. Tu khawmin Assam Public Service Commission-in departmental exam a conduct reng rengin Hmar ṭawng a ṭhang ve zing a nih. Hmar ṭawng an exam a ngai a san chu, chu chu ei unau tribal Mizo hnathlakhai po po hin Assamese amanih Bengali amanih lak nek chun Hmar hi an lak nuom lem leiin Hmar ṭawng hmang si naw ei unau, ei suopuihaiin an hung lak ve hlak a nih ti hi a hmutu le a thawtu hlak ka ni leiin ka chieng a, chuleiin chun ei vang nei le nih. Chu chu iengtin am eini ṭhangtharhaiin sunzawm ei ta, iengtin am hma lak ei ta, ei ti chun inchukna hi a poimaw hle a nih. Vawisunin min na sung chauin inchukna poimaw zie ei hriet sa khawm sienla ka hril nawn nuom a nih. Chuleiin chun tuta ka zuk hril ta po po, ei pi le puhai an huoisen leia Jhum Land Permit a bik takin Cachar-a hnam population a zat ve neka tam Bangladesh-a an lo um lai daiin Cachar hi ei pi le puhaiin an hluorin. Tuta saw laia Hmarkhawthar kawl, Tlangmawi kawla Doya Punji an ti dam saw, Pu Daya-in a lo delna khuo a ni leiin a kawla Burman-haiin Doya, Doya an ti leiin Doya Disa tiin a um ta a nih. Chu chu leiin chun chu ang hai chu a fact evidence hmu ding tam tak ei nei a. Chuleiin chun chu ei pi le puhai sulhnung vawisuna Martyrs' Day hmangtuhaiin hi neka nasain inchukna ur zuol inla, tuhin chu ei ta dingin sawrkarin kawt a hung hawng a, pawisa suma inchawk ngai loin a thiem thiemhai ta dingin direct recruitment-a khawm sin hmu thei pei a nih a. Chuleiin chun vawisuna Martyrs' Day ei hmang leiin inchukna, thiemna, education hi ur nawk zuol inla, lekha thiem ei ni thei senga a nuom taphawt ta ding. Chuleiin chun Hmarkhawlien-a khawmin inchukna ṭha tam tak a um a, ei pan thlang ela kilometer 30 vel chauha Silchar-a inchukna, India rama ei inchuk thei po po deu thaw chu a um vawng a nih. Chuleiin chun ei vang nei hle a nih, ei vang nei zie hre ngei ta. Rubber po khawm phun ei tih, plantation khawm phun ei tih, a bik takin a chu hnam danghai le ruol ei phakna ding le ruol ei khupna ding chun inchukna hi a poimaw a. Chu inchukna nei ding chun hausa kher ngai naw a, mi rethei khawm lekha an thiem thei a, dung insang khawm a ngai naw a, hmel ṭha khawm a ngai naw a, lungril neituhai taphawtin lekha an inchuk thei a nih ti hi ka hril nuom a. Chuleiin chun ieng dinga Martyrs' Day ni sia Martyrs-hai chanchin i hril naw in mi ti el thei. Zingkar khan Martyrs' Day ei hmang dan a kip a kawiin Sinlunga ei um lai dam, China rama ei um lai kha ṭan a lo ni talin kha kha chu kha hril ta sa ka hung ring leiin. Chuleiin chun kei second session-a hun hmang ka ni bawk leiin inchukna eini ṭhangthar vawisuna lekha inchuk mek le inchuk ta lohai ta dinga thil umzie ka hril a ni lem a nih. Chuleiin chun thingphun khawm a ṭha a, plantation khawm nei a ṭha a, amiruokchu ei hnamin hma a sawt pei theina ding le Assam sawrkar khawmin indigenous Assam mi tak tak, a tuolṭo mihaia a mi lak lut ta si hin chu, iengtin am hma sawn ei ta, ei pasalṭhahaiin Hmar hnam iengtin am hma sawn a ta, iengtin am mi hnamhai tluk thei an ta tia an hringna hlu tak an lo inhlan thlir zingin lekha inchuktuhai popoin vawisun a inthokin, vawizan a inthokin ei inchukna nasa nawk zuola inchuk dingin ka fiel cheu ni raw se. Hmar hnam dam zing raw se, ka lawm ie.